ka pok onindo. Osomoga buk kapok onindo. Good. They visit their grandparents every weekend. Gilimoga deyegi weekend nango. Gilimoga deyegi ka week orumo. Gilimoga deyegi ka week orumo. Giwegoga ge. Gilimoga deyegi. Gilimoga degi. Gilimoga deyegi. Gilimoga deyegi. Ka week orumo. Ka week orumo. I work in an office. Atiyo ga e office. Atiyo ga e office. Oh, office is apis, not Apis. office. So atiyo ga en office. E apis. Atiyo ga e apis. Atiyo ga e apis. She studied for exams every night. Ne osomo ne penj pile goti.